Тоғыс класс тоозыбысхан оол-хыстар холға аттестаттар алып алдылар. Амды пірсілері школада анаң андар ӱгренерге халчалар, пасхазы колледж, техникумнарзар паза училищелерзер пічіктер пирчелер. Республиканың ортымах профессиональнай ӱгредіг заведениелерінің пірсі Асхыс аалда орныхча. Чииттер пеер Хакас чирінің аймах пулуңнарынаң профессия аларға килчелер. Кӧбізі аймахтағы ааллардаң сыххан палалар. Кӧзідімге, пӱӱл от айының пастағы кӱннеріне 20 азыра пічік кірген. Ӧӧнінде Асхыс, Кызлас паза Ӱс Чулдағы школаларда ӱгренген олғаннардаң. Ӧӧнінде оол-хыстар килчелер, техническое обслуживание и ремонт автотранспортных средств, анда хынып, ниме, пічік пасчалар. Так. Анаң повар-кондитерге хызыҷағастар, оол-хыстар даа, ниме, килгеннер. Электромонтёрға хынып заявлениелер пасчалар. Так. Минің Антон кічігдең сығара чиис идерге хынча. Мин аны спокойно халых салчам ибде палалардаң хада, кічігдең сығара чиис итче. И салат ниме прай итче. Хада всегда, Новый годха хада чимненчебіс, всегда прай ниме хада итчебіс. Ну, и решила иди сағынмағын повар-кондитерге ниме идерге. И тіпчем, ну, кір, пір сағыннаң профессия мағат. Асхыстағы училищеде халғанҷы чылларда ӱгредіг тиріглері наа чылылча. Мастерскойлар наа техника пайыпча. Халғанҷыларында студенттер практика иртчелер, аймах техниканаң айғасчалар, мындох алған пілістерін кӧзітчелер. Электрик поларға тимненчеткен ооларға ідӧк сағамғы лабораториялар пар. Кӧстеглерҷе ӱгренчеткеннеріне пай опыт алып аларға прай оңдайлар кӧріл парған. Училищені тоосхан чииттер тоғыс чох халбинчалар, хай піреелері студент тузындох істеніс чолын пастабысчалар. Чиит пызырарға ӱгренчеткен оол-хыстар кафе-столовойларда иирде тоғынчалар. Пасхалары посты аймах марығларда кӧзітчелер, істеніс чолына тимненчелер. Идінҷектер паза предприятиелер иң артых студенттернең азынадох чӧптезіг ит салғаннар. Ол санда Ағбандағы «Хакасэнерго» пірігіс. Пӱӱл училище 60-ға чағын специалист сығарыбысхан. Оларның 10 проценті амох тоғысха алыл парған. Пу чыл пістің наа тиріглер алылған, ам даа алылча пістің. Приёмная кампания тоғыс пастабысхан 20 июньнең сығара, 19 августха читіре тоғынар. Наа ӱгредіг чылына тӧрт группа тӱстілер, анда 25-ер студент полар. Пастағы курсха килгеннеріне общежитие пирілер. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.